গোটেইখিনি হৈ গৈছে, যিটো ৰাস্তা আহিছে, সেইখিনি আমি ইনগ্ৰেশ্যন কৰিম। আৰু JJM scheme এটা আছে, JJM scheme এটা ইনগ্ৰেশ্যন কৰিম। তাৰপিছত ৰাস্তা এটা ফাউণ্ডেশ্যন কৰিম। তে সেইটোত আমি 1 ঘণ্টা সময় লৈছোঁ, 11 বজাত CM sir ইয়াত আহি পাব, বা গোটেই টিমটো আহি পাব। অফিচাৰসকলেতো ৰাতিপুৱাৰ পৰা যাব, অফিচাৰসকলেতো 8-9 বাজিৰ পৰা তাত প্ৰস্তুত হৈ যাব। গতিকে আমাৰ যিসকলে ছাৰসকল আছে, পাৰিলে তাত সোনকালে যাব লাগিব, কাৰণ অফিচাৰসকলে গোটেইখিনি আহি যাব। ইয়াত IAS অফিচাৰৰ পৰা আৰম্ভ কৰি গোটেইখিনি আহি যাব। গতিকে আমি সোনকালে গ'লে ভাল। বাকী আমি CM ছাৰৰ লগতে মই লগত থাকিব লাগিব, স্কিম যিবিলাক ইনগ্ৰেশ্যন হ'ব, সেইবিলাকতো দেখুৱাব লাগিব। মই CM ছাৰৰ লগত থাকিম। তাৰপিছত যিমানটো ইলেক্টেড আছে, একেলগতে আমি একেলগে তাত 12টা হৈ গ'লে আহি পাই যাম। তে সেইটো জানিবৰ কাৰণে আপোনালোকক আজি সভা আহ্বান কৰিছোঁ আৰু আপোনালোকে ইয়াত আহি গুৰুত্বপূৰ্ণ বৈঠকত আপোনালোকে উপস্থিত হ'ব পাৰিছে, মোৰ ফালৰ পৰা ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। আৰু সংগঠন, সেই KSA হওক, LRLA হওক, আমাৰ লামখেৰৰ সমস্যা কথাবিলাক তাত উত্থাপন কৰিব লাগিব। কাজিৰি সোণাপুৰ বেচিকেলি আমাৰ পাহাৰ এলেকা, সেই ফাৰকবাদী দুইলা গাঁৱৰ সভাত এতিয়া আমি যদি উপস্থিত হ'ব নোৱাৰিলে কি হয়, মানে, কি ক'ব, আনফৰ্চুনেট, এতিয়া আমি সকলোৱে উপস্থিত, সেইকাৰণে আজি আপোনালোকক সেইকাৰণে মাতিছোঁ। আমি ইয়াত প্ৰগ্ৰাম 10টা বজাৰ পৰা কালচাৰেল প্ৰগ্ৰামবিলাক আৰম্ভ কৰি Tum dak Langpher along non nangkeleji Thangthang achiklo niphai sirkep lo, 9 February 2025. Labangso CM interrogation program padoponji, kechengsi CM sir aphan nelitum Langpher homosti hoi pen alangliphan suri suri akardom lapen kachoro pajir-iklo. Athe labangso CM interrogation program importance pik lapen lason kedeng chengke non nelitum CM sir Doctor Tuliram Ronghang sir lo. Alangli kematha lapen alangli kabor-i pon pen ahomosti tin along haladak kopipi ahomosya doma, haladak kopipisi kesung keboi doma, laso kachiniji aphansi lapuson amei kedeng ponlo, lapen ke arnisi apharman asorkar amatsi dak ilitum along tame tarik sirkep la non Thangthang achiklo ke nangvanpidet pu Langpher arat apharman. Lasi nelitum pini abangke la non nangkeleji tarik sirkep labangso amei along kopusonsi ilitum dak Langpher apharman hadak lam kepalidun thekji ma, isi dak ilitum Langpher homaj, Langpher homosti kesung keboi alam kosonsi labangso amei along kepalidun thekji ma pu apharman ilitum pini dak Langpher along social organization do-an lapen ke dak Employee Association pen chenglok, college a-principal, higher secondary principal, kadokave nelitum pini chingvai chingsai pado ponlo. Lapen ke rong asar atum do pen sitame nelitum chingvai pon-iklo. Sorkari gaonbura lapen ke hamphang asong dak Langpher along hamphang asong do-an tame nelitum pini dak chephasi labangso tarik sirkep arni amei along nelitum sorkar along lam kepalidun nangji aphansi nelitum pini chingvai chingsai pado ponlo. Adim abangke nelitum Tantili Thepi alongsi pachik ponlo. Arkong Abi alongsi kechengsi abang nelitum jong ponlo. Devoiphit sitame apor abang masapso kadure doi koklo. Dak ilitum Langpher along lapen amei ningkan esek ameipi labangso amei dokok ajok nelitum haladak Arkong Abi along laso scheme kerangji pen chenglok tovar lahai kesemarji aphan abang apor abang jumik cheng, apor abang komik cheng amatsi nelitum haladak abang pon thekthedetlo. Lasi ako moning alomsi haladak abang ke nelitum ponji aphan chesiklo. Si non nelitum lapuson adim si thiklo. Tantili Thepi along sitame ho komantu pen eta lapuson thetan amei bilongle pinlang. nelitum India freedom longdet pen sitame hadak arong asar lapen saru sarang atum nangthandun alam lo. Lapuson amei bibepinlang pusi nanglitum nangpulo. Si haladak Tantili Thepi along sitame lason amei kebi ponbom abangke hadak arat atum ta ning arongpiklo. Arkong abi alongsi neli abangke kechengsi abang jongponlo, lasi mo pen thanlo. Ladak Lammet Amei labangso amei abang duikok ma beke apor ni kep ni kre-isi vetlo. Anke lahai ke tovar kahelopik. Lasi lahai ke bonai nai pulote ni krepho ban ni krethroksi bak nangji si apor abang jumik chet ma si nelitum ta pon thekthedetlo. Tevoiphit sita haladak arat do-an atum pen rong asar atum do pen sitame rong asar do-an pen nelitum chingvai chingsai ponlo. Haladak kesung keboi alam kopima kedo sitame nanglitum lamthe isivet pen CEM sir arideng mate laso interrogation a-program along nanglitum paledunnoi, nelitum tame nangcherapdunpo pusi nelitum patumi chingvai-etlo rong asar atum pen ta. Si lahenlo ilitum ta kopailo. Chuneng ta nelitum lapuson amei biji pu bor-ilo, tevoiphit sita chuneng abangke barikha puri-iklo komat un-edetlo labangso amei abang. Si penang abangke ilitum CEM interrogation program along abangke itum langpher ta long-iklo. Si non tarik sirkep abangke ilitum padovekpo. Lasi CEM sir aphan ta kurvangthu pajirlo lapen Karbi Anglong Autonomous Council kechari kedo-an, elected bodies do-an, MP, MLA kadokave aphan ta neli pen suri suri kachoro pajirlo. Lapen ke nelitum ladak homoisa dopik Langpher along, lasi lahai homoisa aputhak alam sitame nelitum halaso arni kepaledun labi aphan abang nelitum chesik ponbomlo. Lapen ke Langpher arat do-an aphan tame neli ahin pen isi kachiningri kangtung alamthe ke lapu henlo. Te halaso arni, te halaso amei along kadokave ta nangchetongdun pen aphansi neli ahin pen chiningri ponlo. Athe laso amei abangke lake political amei kali, lake isi sorkar amei lapen ke laso amei along pensi dak Langpher kesung keboi homoisa do-an alam tame ilitum haladak chethan chimumdun longpo. Lasi neli ahin pen tame kadokave Langpher arat do-an aphan tame nangchetongdun pen aphansi neli ahin pen chiningri ponlo.